Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La dernie fwa, lor seki nou ti arete, se kan nou pe dir konsernan enn delo ki prop, si arive enn kiksoz ki prop melanz ladan, delo la, li res touzour pir. Vedir, nou kapav servi li pou nou pirifie bann lezot kiksoz, pou nou netway bann lezot kiksoz. Kouma nou kone, se hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir avek bann ki ti pe bengn so tifi, ti pe donn rousal so tifi, ki'nn desede, azout sid, fey mason ladan, lav li trwa kout, sink kout, oubien si bizin azout ankor delo, answit li dir melanz kanf dan delo la. Kan nou trouv sa bann kiksoz la pe et melanze dan delo, nou al konpran ki sa delo la pe et servi pou fer rousal, donk de la nou al konpran ki sa delo la li prop. E la mo aret enn ti bout, ser frer, nou fer enn parantez. Ou kone, fodre nou konpran ki sa rousal ki kan pe donn nou la, kan enn dimoun inn desede avan met kafann lor li, avan dafnao, li ena enn gran valer. Dan ki sans? Ki sa dimoun ki'nn bengn li la, ki'nn donn li rousal la, si li pa dir nanye lor sa lekor la, malgre ki li'nn temwagn sertenn kiksoz, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn sa dimoun la. Get a ki pwin, frer. Bengn enn mayet, malerezman, nou dir, azordi, ena pou pran li bann fasilite, nou gagn bann frer ki fer li. Me sinon, dan lot kote, nou pa pe pran kont ki kantite rekonpans nou gagne. Eksepte si wi, kan pe al laba, ou kone, mo mem pou bengn mo papa. Lakoz samem, zot pou trouv ki dan lepase, bann dam finn met boukou lanfaz lor la. Tou le Ramadan, li pou explik ou kouma bengn mayet. Se pa enn azar sa, frer. Azordi, nou pe perdi sa. Kan nou pe perdi sa, est égal a rekonpans ki atase ar bengn enn mayet. Me sa ki avek nou isi, se kwa? Se ki ena kiksoz pe et melanze ladan. Malgre sa, delo la res pir. Donk, kouma nou gagn enn delo? Nou gagn enn delo kan enn kiksoz ki'nn vinn ladan pa'nn sanz trwa kouler avek li. Pa'nn sanz so kouler, trwa kiksoz avek li. Pa'nn sanz so kouler, pa'nn sanz so gou, pa'nn sanz so loder. Kouma ou kone enn delo ankor bon? Kan trwa kiksoz avek li, ou sirveye so kouler, so gou ek so loder. Pli gran lexanp pou mazinn li, kouma nou ti dir, par lord Allah, mazinn lamer. Enn zour kot ena boukou dimoun, ena sertin ladan finn al twalet dan lamer, li reste ki pou servi sa delo la pou fer wazou la. Parski malgre tou sa dimoun la finn al twalet dan lamer, eski zot inn sanz kouler lamer? Eski zot inn sanz gou lamer? Eski zot inn sanz loder lamer? Lefe ki enn ant sa trwa la pa sanze, kone sa delo la ankor pir pou servi li pou pirifie lezot kiksoz. Dernie kiksoz ki nou pran, kan mo pe dir dernie, lavedir sa sete ki ti avek nou vandredi. Dan din Islam, ena enn baz konsernan ladorasion, konsernan ibadat. Ki sa baz la? Pou mo fer enn ibadat, fodre ena swa enn ayat Koran, swa enn hadith ki dir mwa. E non pa, mo fer ibadat la, answit mo dir ou, dir mwa ki ayat Koran pa gagn drwa fer sa alor. Dir mwa ki hadith anpes mwa fer sa. Sa dimoun la pa'nn konpran alor. Dan din Islam, nou fek fer Magrib la. Bazan lor kwa ou'nn fer Magrib? Lor ayat Koran ki dir nou bizin fer namaz. Lor hadith ki dir nou ena sink namaz, ladan ena Maghrib. Kouma to'nn fer li? Mo'nn fer li kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn mwa. A ki nivo ou panse? Demin mem ou pou vwayaze dan avion. Savedir, kouma mo fer namaz dan avion? Ou chek hadith ki montre ou kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer namaz lor montir, lor so samo. Donk, pou fer enn ibadat, ou ena enn prev ki montre ou kouma fer li, kan fer li, la, li vinn enn ibadat. E non pa ou invant ou ibadat, ou fer li, answit ou dir, montre mwa enn ayat Koran ki pa gagn drwa fer sa. Montre mwa enn hadith ki pa gagn drwa fer sa. Sa manti. Sa li, li manti. Donk sa baz la, li bien inportan, frer. E kouma mo redir ou, mazinn ninport ki ibadat par lord Allah ou kone. Roza, Hajj, Hajj pe vini la. Bazan lor kwa ou al fer Hajj? Be ena ayat Koran dan Soura Al Imran. Ena hadith ki dir nou, Lislam batir lor sink pilie. Be kouma fer Hajj? Be Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti fer Hajj, ti fer li koumsa. La li vinn enn ibadat, lerla wi non? La li vinn enn ibadat. Li pa vinn enn ibadat kan ou pe fer li. Letan dimann ou, be kouma to kapav fer sa? Be, montre mwa enn ayat Koran ki mo pa gagn drwa fer sa. Me ibadat, se pa prev pou anpes twa fer, me prev pou ankouraz twa pou to fer. Mo amenn sa baz la, parski pli devan, inshallah, nou pou servi sa. Donk, pou azordi, ser frer, nou koumans avek tou bann inpirte aster. Nou'nn koz delo. Nou'nn kone delo lamer. Nou'nn kone tou delo ki vinn depi lesiel. Nou'nn kone tou delo ki sot depi lasours. Sa delo la, aster kouma li vinn sal? Lakoz lapousier? Kouma li vinn sal? Se bann inpirte. Ok, se kwa bann inpirte dan din? Sa ki ou amani ou trouve, oubien non, sa ki din Islam inn montre nou? Ou konpran kouma li ete la? Kouma ou kone sa delo inn vinn inpir? Parski ena enn hadith ki dir nou sa kiksoz ki tom dan sa delo la, li inpir. Premie, se excrément de l'être humain. Ki li swa tigit oubien boukou, kouma gagn enn tigit dan enn delo, kone, li finn gat sa delo la, frer. Ki li swa depi enn gran dimoun oubien depi enn zanfan. Ki li swa depi enn gran dimoun oubien enn zanfan. Kouma li gagn dan delo, kone li gat sa. Kan mo ve dir ou li gat sa delo la, la, ve dir ou pa pou kapav servi sa pou pirifie enn lot kiksoz aster. Kouma nou kone, hadith Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan enn parmi zot pe marse, ek so sandal, ve dir so savat, pas lor excrément, ve dir twalet, ve dir tata enn dimoun, later ki pou vinn apre pou pirifie li. Lefe ki al servi lemo pirifikasion, ve dir pou bizin netway li. Nou konpran, se enn kiksoz ki ti inpir, pou pe bizin netwaye. Kifer nou pe aprann sa la? Pou ki mo kone kouma mo pirifie? Mo pirifie mwa. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, kan inn arive to'nn marse, oubien mem kan enn madam ti poz li kestion, li dir li, mo linz trene anba. Li dir li, kontigne twa, later li enn kiksoz ki prop, pli devan li pou pirifie li. Lefe ki li servi pirifikasion, sa se laprev ki kan li pas lor excrément enn dimoun, sa linz inn sal. Sa savat inn sal. Excrément l'être humain, se enn najasa. Se enn inpirte, kouma li gagn dan enn plas, li gagn dan enn delo, ki ou'nn konpran aster. Demin, nou dir, ou'nn pas divan, ou'nn pete. Letan ou'nn al twalet, ou'nn al irine ou. Me selman ou al trouv enn ti tas alaryer, ve dir dan ou underwear. Non, me ou pa'nn al twalet, mwa. Non. Lefe ki ena sa lor linz la, linz la fini vinn sal la, wi, non? Linz la vinn sal. Eski ou kapav fer namaz ar sa linz la? Non, to linz sal, parski ena inpirte ladan. Ou konpran kouma li ete la? Lefe ki ena zis sa tras la. Bon, pa bizin rant dan detay, nou fini konpran la. Zis sa tras d'excrément la, li fer sa linz la vinn sal, to pa pou kapav debout pou pou to fer namaz avek sa. Nou azout ansam lirinn. Lirinn. Vedir enn tigit tis net gagn dan to underwear. Enn gout. Parski ou kone parfwa, ena plizier rezon. Parfwa enn rezon lasante. Parfwa, sitan ounn tini, li koumans sorti par limem. Letan ou gete, ou trouv sa, enn gout mem inn gagne. Sa enn gout la, sifi fer sa linz la vinn sal. Sa enn gout la, la sifi fer sa linz la vinn sal. Pou bizin lav, lav li. Wi, kan lav li, vedir to kapav lav zis sa bout kot inn gagn sa la, oubien si to anvi sanze sa enn lot. Me la, nou pe koz konsernan lirinn. Tis enn let imin, li najas, li inpir. Donk, si li gagn dan enn plas, enn plas, enn plas, ou pa pou kapav fer namaz dan sa plas la. Si li gagn dan ou linz, ou pa pou kapav fer namaz, e si li gagn dan delo, ki kouma li koul ladan, delo dan enn bake, dan enn kivet, dan enn drom, kouma li gagn ladan, ou pa pou kapav servi sa delo la pou pirifie. Kouma nou kone, hadith Anas radiyallahu anhu. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan masjid ek so bann konpagnon, enn bedwin rantre, frer, li irinn dan masjid. Li irinn dan masjid. Bann sahaba net leve vit vit. Les li, les li, les li fini. Kone sa hadith la ena boukou leson. Imazinn ou, enn dimoun la, la, nou pe koze la, nou pe koze la. Li rant dan masjid avek so sigaret. Mo pa dir irine la, hein. Mo dir ou li rant dan masjid isi ek so sigaret. Li sorti kouma dir enn bouson sanpagn la. Ki'nn arive? Dan masjid lakaz Allah ek so sigaret. Laba, nou pe koz Masjid An-Nabawi. Kot ou fer enn namaz, ou gagn 1000. Bedwin rantre pe fer ti tour li. E li bizin pe fer sa okler pou bann la inn trouv li. Letan bann sahaba reazir pou anpes li, e li dir zot, pa aret li kan li pe irine. Azordi ki al dekouver ki kan enn dimoun pe irine, pa interonp li zame. Sa fer enn lefe lor so parti. Me hadith la nou kontigne. Letan li fini, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, donn mwa delo ar zot, li mem li netway sa. Konpran la, frer? Sa ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki ti ena dir, bon, netway enn kout pou mwa la? Non, non, non. Li dir zot, amenn delo, li netway sa. Answit, li apel bedwin la. Li dir, to kone, sa se masjid, sa lakaz Allah. Pa'nn fer pou fer sa bann kiksoz la. Bedwin la sitan inn kontan. Li dir, "Oh Allah, pa gagn pitie exsepte pou mwa ek pou Muhammad." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gete, li dir li, "Kifer enn kiksoz ki imans koumsa, to'nn fer li vinn tipti twa?" Se pitie Allah. Li dir li, "Kifer enn kiksoz ki imans koumsa, pitie Allah, to dimann sa zis pou nou de?" Hadith la terminn la mem. Donk, de la, lor nou size ki atir nou, seki pou nou bizin pirifie sa. Kouma nou pirifie li? Par zet delo lor la, answit fer li. Sa montre nou ki sete enn kiksoz ki inpir, ki najas, inn bizin netway li parski masjid sa, taler pou ena dimoun pou vinn fer namaz. Nou konpil le de ansam. Vedir exkreman, tata de enn personn, oubien irinn, tis de enn personn, ser frer, ser frer, sa se najas. Li inpir. Li gagn dan ou linz, li gagn dan enn plas, li gagn dan enn delo, kone li fer sa bann kiksoz la vinn inpir. Kan li gagn dan ou linz, pou bizin lave. Kan li gagn dan enn plas, pou bizin lave, sirtou kan il s'agit de namaz, kan li gagn dan delo, pou bizin aroz fler. Ou pa pou kapav servi sa pou ou servi pou pirifie lezot. Trwaziem e dernie pou azordi, al-madi. Al-madi, se kwa? Antan ki enn et imin, arive bann moman kot ou dire li gagn bann plezir. La, kan nou pe dir plezir, nou pe koz plezir sexiel direk. Li pa bizin, li zis panse. Avek sa panse la, ena enn lagli ki sorti dan so parti prive, ki li swa misie oubien madam. Ena enn lagli ki sorti. Frer, si mwa mo pa explik ou sa la, pa vinn dir kone, ayo, imam dan masjid pe koz sa. Me kouma ou pou konn sa, lalwa din sa? Si nou pa explik sa, be kouma nou zanfan pou konn sa? Se enn lagli ki sorti, li kouler delo. E sa, ena mem bann savan ki dir pa neseser bann panse sexiel. Li posib enn dimoun lev enn kiksoz lour osi, sa koule. Deziem kiksoz ki bizin fer atansion avek li, parfwa kan linn koule, enn dimoun inn rins li, li kapav rekoule mem apre. Parski li bizin enn sertenn letan pou li aret koule sa. Sa kiksoz la, li inpir, frer. Donk, so inpirte isi konsern kwa? So inpirte isi konsern nou linz pou nou al fer namaz. Lapersonn al twalet, letan li gete, li trouv dir enn ti lagli, lagli dan so underwear. Pa ni irine, nanye la. Be, swa to'nn pans kiksoz, swa to'nn lev enn kiksoz lour la. Nou dir bien ki li swa pou misie, pou madam, toulede ena sa. Donk, kouma sa gagn to linz, pa panse to'nn irine, to'nn lav twa twalet, to pou bizin grat sa lor to linz la, to bizin lav sa bout la la. Oubien to sanz li konpletman. Parski si to'nn kone ena sa lor to linz, kone sa li inpir, to pa pou gagn drwa fer namaz avek sa, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Ali radiyallahu anhu, li ti enn dimoun ki gagn sa boukou. Kone, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, frer, se ki dan bann pei ki fer so, ki fer so, zot lekor, zot konstrik lekor vinn diferan avek bann lezot dimoun. Ali radiyallahu anhu, li dir, mo ti enn dimoun ki ti pe gagn sa boukou. Stati ki mo ena avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo onte pou al demann li. Pourtan, dinn sa. Me selman lefe ki li so zann. Lefe ki li so zann. Li marye Fatima radiyallahu anha. Li dir, mo avoy Miqdad demann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sa kestion la pou mwa. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ki li lav so parti prive, answit li fer wozou. Lefe ki inn dir li, li bizin lave. Sa se laprev ki sa se inpir, wi, non? Parski sinon pa ti pou dir li bizin lave. E li dir li, li lav so parti prive. An dot mo, kan nou lav parti prive, kan mo irine, isi non, li pa'nn irine li. Sa inn sorti, li dir twa to bizin lave. Si dan li inn sorti, mo bizin lave, li souzantandi, si li gagn lor mo linz, mo pou bizin pirifie li. Trwa kiksoz ki nou aprann zordi, frer, si li gagn dan ou linz, li gagn dan ou delo, li gagn dan ou plas ki ou fer namaz, pa bliye nou pe aprann sa la pou nou namaz la. Ou pou bizin netway sa plas la, netway ou linz, oubien zet sa delo la, pran lot delo. Premie, se exkreman de let imin. Nou, kifer mo pe presiz lor let imin, vedir mem enn zanfan. Demin, enn paran pe al bengn so zanfan, letan li tir so drapo, enn ti bout al tom ladan. Non, korek, se delo so sa, li net pran enn ti, bon, kouma li zet sa deor. Kouma sa tom dan delo la, li fini fer delo la vinn inpir. Li fini fer delo la vinn inpir. Deziem, se lirinn. Ek trwaziem, se madi, sa ki sorti avan, dan panse enn dimoun kan li fer bann panse sexiel, oubien kan li lev bann kiksoz lour, li enn likid blan ki sorti dan parti prive, ki li swa enn misie oubien enn madam, sa gagn lor so linz, li bizin lav so parti prive, e osi si gagn dan so linz, li pou bizin lav sa linz la, e inshallah, merkredi nou kontigne. Inshallah, merkredi nou kontigne parey apre Magrib, nou kontigne lor bann lezot inpirte ki ena. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.